Dengja LP sekolah long non puanta repairing at tangka long pon pedet. Lason sing koi rapli nong diopani konten sike parlopan apar diopani dengja arong along dengja LP sekolah hem keheno thek tega jok teacher sitame ning duk cepak lang pon. Lason sike dam tang ningkan ko anpen ni sitame sekolah hem repairing dia pan tangkan nang kele ledet ajok hem keheno ason anta selampon long ledet lo. Laso jok pharo siang bong pen sikasir kep anke school hem heno tang lo. Lapen ke pining an ke barla pora hod lo ke thanta kasiksak pinang an cetong nang lo ke than bo ma hod arwele jang lote osomar aphan choklun titi lapen tomon ke the hod pulote here rap meme ason an lo pusi hadak atichar headmaster chandro bepen lam thena chepaklang dun anparta hadak apharman adung het kikim school hem sitame non puanta ki claim mate sarkar pen patang pipon pedet ajok non ke lo ke than ji aphan akisung donang koklo Lase hal so hem sitame prabjen pen patang pipon thapusi chuni ripon lapen haladak ke dengja pooling center loop aposi hadak ingko rapli nong diopani kontensi local MEC lapen VDC chairman atum chelang dona somte lo ke charlie somaraphan lapen rong rup sitame mesenji pusi rong arada tumpen pinang an abirta chatai long nang paledun bordan pen birentiron report time news dipu Nilitum la bangsa hem tang de dara puta ke pudunji gala soni khen lo sarkar phanchuning ri dun lo non ke dobom tim kar biang long tum ajata non pustame nilitum bhala bangsa building bang kenang patang pidda da sante nilitum osmar pen ke dora setame asap oi sia relief long po athima la non la bangsa hem ke nalitum thek long lo lage sa hem ka obostha ge ave pin lo 90% ke damage lo apo se repairing ta un elo la pasano ja Lasi la so hem yang sina pantang pidun poson te ni tu sumar bang ki dorap tame si election ho sita me vote ke ano sita me polling presiding tum ke bang hita me ki do sta sab o isi hubida dopo nona mat ke jo RV ki li RV ke yang pote ni tum do thaibe asan lo jo angke domon tomon ke the po teng ke hem ar pong weda pon ke sumar ben pu sipang som chom la pan vela Niltum phala bangsa hem nang patang pi papra pasante pusi nili dak headmaster hoi nang tum panchining ri kela pon la bangso complain gom utak ke sarkar pansi repairing pini pansi yang kipi ma ko soni ma kan bachining tha la government bele repairing ali tenili la ene cook and come here para bangsa hem na so simena sawo do chatsi laing hang elo so hang bom da long le da sini limit hang po clemir ko soni kan lo established in 1982 so 1982 pen ning ke ning kan soni nang ko ra follow bangsa mong pen repairing pini son tan duilo ma nili kachini dun ateng ke repairing long le lang avela tan tenan tum timgar benglom te konsesari tum phan pini pachini son duilo ma Pachini mane nili aprang yem sar ke do zitame chuhang lun bom lo lapen ke jogot sar ken phasot ke bang hata chuhang bom lo zitame nono ku ke la pusona ke long chithek long le lang hang bom lo lapen dai salong ta pa pleng bom lo building ke kenang sot pasi ada ke pio musti lo masti ke la ke de pani 24 de pani ya rong lo ke da ke dengja upong teran polling station ke la daga malo 54 PS number chairman tamane VDC chairman ke la pason ke bang ke theklong le lang sitanil to education board chairman ke chu guno sabahut bang iglo la pen alang li long la building kute kini alam ta pachini dun lo la pen alang li ta son se board ipo pusi pu